Bħalissa 8:30 ta' filgħodu. Wasal il-jum. So you feel excited? Very exciting. Yeah. Let's go. Waqt li Jason u Silvan qed ilestu biex joħorġu mid-dar. Fis-sala qed titħejja ċ-ċerimonja. Qabel joħorġu Albert jagħtihom ir-rigal tat-tieġ. May you both always be happy together and laugh. I love you, Jason Silva, too. Take care. Mument emozjonali għal Jason. Jirċievi kard minn Malta. Ismani, kif titlek il-mami? Minn għand ommu. Jaslu x-xieda. Jason u Silvan jitilqu mid-dar lejn iċ-ċerimonja ta' żwieġ. Dawn iċ-ċrieken. Jason u Silvan jaslu. Aw mhux bħal Malta, u kważi kull min kien mistieden jattendi għaċ-ċerimonja. Bonjour. Hi. Geweldig. Aw jiltaqgħu mal-persuna li se tmexxi ċ-ċerimonja. The face of you, my substitute for love, my substitute for love. Should I wait for you, my substitute for love, my substitute. ċerimonji jitkellimhom speċi ta' priedka. Fost affarijiet oħra tgħidilhom biex jibqgħu jħobbu lil xulxin għal dejjem. Għax dan li jfisser żwieġ. Wasal il-mument għal Jason u Silvan. Jason Attar, neem jij aan tot wettige echtgenoot Silvan Klaasens. Jiena Jason nieħu lilek Silvan bħala żewġi fit-tajjeb u fil-ħażin, fil-ferħ u fid-dwejjaq u nwegħdek li nibqa' miegħek għal dejjem. Nħobbok. Dat klopt, heel mooi. Dat wordt ook. Silvan tmur tifirħilhom. Albert ferħan jifraħ bil-ħabib tiegħu Jason. Sa dak il-ħin ma bqajt nara xejn stramp anke jekk qudiemi kelli żewġ tirġiela l-ewwel darba qed jiżżewġu. Kulħadd beda jarma bil-konfetti. Sa dan it-tant fejn se ssir ir-reception l-aħħar tħejjir. Jason u Silvan jarħula lejn is-sara għar-reception. Morru s-sala. Il-koppja miż-żewġa friska tasal fis-sala tat-tieġ. Anka n-nanna ta' 81 sena kienet hemm ukoll. Biex xira jieħdu ritratt ma' nanna, jiskopru li Albert kellu l-berdi. Dakinhar stess, x'kumbinazzjoni. Albert mitlub jagħmel speech. Tarom, tara l-familja involuta, tara l-ħbieb, tara n-nies kollha li jitraveljaw miles biex jiġu hawnhekk. And it's jiena xi 2000 kilometru and it's all worth it. Proset Jason, proset Silvan. Well done. Grazie. Jason jitkellem dwar ommu.
نشتاق نسلي على أمي من هاو اللي فهمني نعرف كنت سبيس. Insomma, ونشتاق نringrazzja dak kollha li ġew hawn, speċjalment l-Albert fejn, għawra fejn. Nħobbu ħafna, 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 ħafna. And the last thing, I like to thank my family in Holland for all the support. الأمور بيا في سكون الليل حسيبي بس فيك وفي ديك الويدة في عينيك مخي يستقر كل شيء نراك انش ما رافر ماضية ورد وزار كان مسيح هاديك للقلب تنتشتير في يمالي توري تريد قاعد نحب بيرسونا واحدة تجي دوكانايش حزين عش مننا يينا نعمل شيء حزين ونوعدك لنبقى معك على الداية نحبك صلاح النفس يمكن